Newsfast Karbi Anglong berta kithan jabang nili samika cirong parpi. Aprangsi berta thepipen arjuitha. Petrol diesel anam kapabat kang hua putak hawar kehat blok kongres sejumpen kecesong pon. Main terang dam attack rong thomarat towar kisung. Manja hitialong farm bill putak thupak kecesong. Kasdo asong ningkan hop mahang kecek arni katalon. Pini Kongres High Command ating India angkang kaprek-kaprek adimalong Kongres atum petrol diesel anam kapaso putak kacesong asonsi 10 number Hauraghat MSC angkang blok Kongres atum pen patir piponsi pini petrol diesel anam kapabat kang hua putak blok Kongres atum protest rally mate kacesong padupon. Laso kacesong along Hawar Kehat Block Congress Amaipu Jirhon Hanse Pensi Japon. Hawar Kehat Block Congress Kongchun Bang Prosanta Bora. Deuri Lekte Amaipu. Hawar Kehat MCC. Nomati MCC Amaipu. Probin Rongpar. Hawar Kehat Block Congress Amaipi. Purnima Kiling Piatum Chetong Dunsi. Bangso kacesong along RDP Dun. APCC Assam Pradesh Congress Committee hinpen direction ng Karbi Anglong District Congress lapen Karbi Anglong District Congress President Sarkor Singh ti hinpen direction ng PC Karbi Anglong a block tinlong pen laso jang thu ador keso lapen non BJP government ke charia long alang litum kedam tanganing kanalong lamcak kacipia tengpen alang litung ceklempon pedet ajoy nesi nilitum kiduk kilagarat tungpen kecesong pon alam thebang lalo jang thulana dornang eso bangke isi ilitum kisung thetando athebne ladak kisung thetan alam thebangke ilitum chichinilo munitung bepar hapat ke choklem rame awar side ave lapen la bas bhara pen chenglok lahaya dornang eso pen angke pabat jang thu adorlong Congress a government hut bangke petrol ador e konlo 63 ba non BJP a government bang tepen bangke konlo petrol ador piniang bangke 92 rupees la so joine si nilitum ining kipung kichupaklang si nilitum block congress pen Okering pen dorsing terang Newsfast Karbi Anglong. Keramtang surihini racer cap aningkan nijang Karbi Anglong district arlo kedo am tereng ahiti attack along Maintereng Mini Dam 13.5 megawatt kimi Assam Chief Minister Methang Wangpen nang ingpulo lapen hadak adungarai kedo monduli bongdungarong langpakso senar arong lapen mukindur arat atumaphan kamatha jok rat atumaphan RCC bridge kimi kimpi ponlo bonsitame keramtang aningkan barikha hut arwi kedo ojok bangso kedon RCC bridge pupuanat kethok alongle langke pon pen ajok hadakara ratum baithalang so hiti pen ason ahormu kachepon kachebana phan akisung nang dolo lapen non puarnian ta me nang kasalok lerega abangke ningduk lopu lasi tongsekot pen hadak kedo arat aphan matha pon pen APDCL Maintereng SHE project atumpen tongsekot longli nang ke thokla pen towar sitami nang semar serak rakjia phan hadakara ratum tuning ripon jengkha pen pobitro kathar Newsfast Karbi Anglong CPIML HPC HSDC KSA KNCA AIPWA KAKIS AICCTU KANS AISA RYA SYJ SYC Kaska Kalu SYJ lapen ong dunga song chingrum si pini NH36 atwarpi manja hitialong farm bill surihini ra ingkoi ke thomaput hak armuche jengpon si kache song mate che don dun thek the pura bangso sai dengpon pini bangso kache song along Ruby Kumar Phangcho pen chenglok breakjam asong pen manpeng kedo atum chetong dun si India Central Government atum lason chingwai chingsai se pinpen ke papas det aron kali lasi pa private nangji pusi ke hang padupon News Text Report Newsfast Karbi Anglong
Congress ay Lumbajong Block Congress Committee atung pencepatir pipon si difu BOC athingno along kachesong kedengpon bangso kachesong nang koke non malom petrol diesel gas ador ke bad lapen kaprek ahormu ke bad aputhaksi chesong padupon lapu BJP sarkar atung kiduk det arat aphan kamatha pon kavidet ajoksi kichu ahormu lapen jangthu sitame ador pabat pon lablu pusi BJP sarkar aphan sodak pimrem pon athe kedam tang Congress sarkar chari bom ahut ke lapuan ke sung phe puta pherang ke angnu Lumbajong Block Congress Committee mai phu jugot tok bipen nang pachini do rada phan ka chinek rada phan ke pasung asokar aphan bangke nilitum sodak pen pinremji la bangso bangke ke chok che nilitum non ka che song bangke ke chok che la ke nalitum rada tum tanang ke dun prong lo kasi rada tum tanang litum tanang nanggi nang po ke nilitum Kongres sarkar ahut kosonma ala suhut yang tuador kosonma non ahut kosonma lasi central government pusitame state government afan sitame banon autonomous council afan sitame ilitum sodak pen rem nangi lapen alang litum ke claim asai make ilitum ratatum chedon dunde kroikre lapen ilitum kroikre thip nai lasi labangso ajang tuador petrol ador diesel ador LPG ador pakom ki tiga bangke nilitum rat nang ceram nang citudun pen News Text Report Newsfast Karbi Anglong Parokha Penhojai District Ahoy Halodhiti Akasigonga Picnic Spot Aklam Along Karbi Serial a actress Charles Ronghang Piningkan Thongkep Arta Kechok Mahangke Thek Ahim Ingthan Pon Sitalon Pon Laso Along Apai Dalimrong Parpi Pen Aning Cheparong Pon Bangso Mahangke Thek Along Cheparjan Bangpi Serlibon Bepi Maloti Rong Pipi Mosumi Bepi Lapen Actor Plistun Ingti Vidya Teron Atumta Chetong Dun Si Ongdung Karbi Lam Arjan Along Cheparjan Dun Atum Chetong Dun Si Ning Cheparong Dun Okkereng pen dorsing terang Newsfast Karbi Anglong India angkang pipen kedang lok Karbi Anglong atok anu along kidu kelak arat atum kecu kijun ason amung kachonam kacuret asontin ador keparlu aputhak pini prek jamadi malong dharna kangipon pini wothat langso higher secondary pathwaklam along dharna kangipon along Rongkhang Block Congress Committee Amaiphu Jubindra Rongphar lapen Amri Congress Komiti Amaiphu Hemari Kro Alangli Tumpen Patir Piponsi BJP Asorkar Kachari Ponpen Asontin Hormu Hortar Ador Kipabat Aputhak Sodak Pen Pinrem Pon Bangso Dharna Kang Nipon Along XEM Sing Teron Dunmaipu West Karbi Anglong District Congress Committee Dunmaipu West Karbi Anglong District Congress Committee Chandra Rongphar Pen Kedang Lok Penangan Congress Asong Along Keklem Kedam Pon Abang Pubang Piatum Chetong Dun Alang litum pen kaning jepon atengke nilitum ke ning dugar ni pusin nilitum ke cepak langlo athe pipoloma Bharat Sarkar Narendra Modi asorkar mate dak hormonondo sunuar BJP asorkar dak homolong la alang litum election la manifesto hot ke pon je kecho kejun hormu kenang sot hormu ador pe kompen chenglok petrol diesel pini arni people sipi luma pan ador pe theluma lasi ke la suput hakot bangke nilitum bangke kroi grey pusi nilitum congress ahin pen bangke nilitum long clear dim mane block lido nilitum la block clear tum bangke pini petrol pump long tin tapi luma nilitum ke karjo si da dharna bangan nilitum en ponlo athebi poloma alang litum kachi chaka teng pen si nilitum khan bangke pini arnita la alang litum bangke no anta ratatum khan bangke la su bangba pe playing pite ke delo lasi kisung ke boy pen ke chenglok ke kopiloma la petrol diesel pen si kisung I athebi poloma toar ta non ke pudam elonte along tinta dak si tax get do tool get alang litum kibi bena joine si dak hormu hortar ta nagali kisung bena joine si alang litum bangke tax pi nang ke ong si piloma hormu hortar ta andor ke pisolo asi tool get apa uthai nang po diesel ador pa kom nang po lapen kichu kijun hormu kenang sot hormu anda ador pe kom vek nang po lapen non la kisan birudhi ain son thom do la son thom bangta non prabjin pen parliament long bangke la super bangke alang litum bangke apil ci anang po pusin litum bangke pini congress hoi pen la block hoi pen litum bangke pini dharna bang do na Wothat lang so pen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Khatkhati Police Station Arlo Pini Khatkhati SBI Athengno Arnikang Sampor Phai Trok Rachitimapor Malom Special Naka Checking Bomb Ahut Ihum Abbas bearing registration number NL07B0255 Agaria Phan Ritar Libdun C 26 gram heroin Kinabdun Long
Kachinep Cek Raj Muhammad Arta Inkoira Pho Asarbura Amen Abdul Maman Arong Bhomoguri PS Borghat Tezpur Pusipang Thek SDPO Borjan Keja Along OC Khatkhati PS SIUB Moblik Brahma CI Barpathar Inspector Bhupen Kolita Lapen Staff Atum Cherabdun News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Non malom sopan bertain ton sina. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Berta kang ton pen nang jiroi thulo. Karbi Anglong Social Development Organization asong ningkan po kipleng mahang kitek arni katalon amay kang nipon. Bangso amay kasdo may pura kes rong hang pen may chari ponsi, alohiaman pen kasdo bidisar deuriteron lapen, jopa alohi kayo dihinchun bang kensing rong par, Aisa kongchun bang ronjit kramsa, KHDRC may pru Mongol Sing Terang, LYSO kongchun bang Theng Tom Teron, HDPO klem bang pusar im ing tietum chetong dun si may RDP dun. Laso mahang ketek arni pacheton pon si arta gedo sarpia tumapan pekar om sitame pajirpon. Lapu aluhi pen lam ke jai ke, aprang pen non akai kacheprek pik anlo lasi, non hampanga song atum karbia kayapan. Kerai ponji ke hampanga song arideng sido loputa, deuriteron pen mai along jaipon. Lapu kasdo mai pu pentame ke vangji lang arni karbia khai ki sungalong cherap chitok pon bomji la pen non nangkeleji HSLC satlang apan ake joy pen coaching piponji sonsi kedam tang ni phai hiniarni Dipu Medical College Hospital along kechengsi MBBS kachali longji apan kang pu amaya long ong dungarat apan food poisoning ki pidet apot sodak pen pinremlo la pen apran kedam jui abang pu apan ahema sorapan rap nangji pusi ke hang padopon ingdeng phom mahang ke thek arni rongarat pen chingki chethan pen mai pachun pon pini bang itu kasdo Karbi Anglong Social Development Organization thihek pen kasdo pulo pini mahang ke thek arni talon lo nitum talon pen nitum jo mane nitum kapre song bang chitong du kapre song Aisa dulo la pen KYO dulo la pen KSDSC dulo lapen itu mah local advisor do diuri teron alang li tara itu tumlong dolo lapen litung pini ladak foundation de hud ajak tak piung wi sita meni tum la rong sor phan kidu kila katum phan mane pe kar om sita meni tum ron pon no lapen mono sita meni tum sona site claim pon bomji lapen non hala pede anesi milom medical college alam long bangke jitu inut kangbra be pu bangke aprantam bili lo la poisoners ki chupen la food poisoners ki chupen la si ni tuma song pen nitum ke condemn bang la lo je immediately sarkar atum mane BJP sarkar atum bang inquiry nang ji mane la ke chok che phan bang itum adai en bek nang ji la pen ke jong si adai en e ponte nitum kasdo hin pen ke nitum sudak pen si song ji la sol lama putha tenon prang wangi hunang tuma sosong pen pia sailo de inge ratan ko pile claim kun non itu nang ni pen nang ni tum kamnon kimang kon non itu prang ke wang ji kimang bang lalo je itum lu kacharli bang ke nang sot lu charli yong si awi kulonte development ke awi la si itum lu kacharli rong dam si itum la lu kacharli hin pada claim nang ji la pen non itum ki wang ji bang ke non HSLC examination ta non approaching bom non agele lo la si itum coaching sta meni itum claim bom ji la pen la permission ji athen non illiterate itum bang kacharli hin bang lu pik la pen an so se ka prang ji aphan bang itum
ni tum kas do social organization hin pen bangke ra da phan ke claim dia phan ke tum hata si sigding la pen claim pen bom di News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Karbi honghari dhorom kirim lapen ke kroy atung pregjam adim rongker arklipon lason si West Karbi Anglong along Karbi ningkan kimi along ningarong chipi pondet aphi puthot thang niphai pho arni along rongker arklipon punja hidipi thang hon senar arong langtuk teron arong lumjong senar arong serdihun langso bronson teron arong chucha teron arong along bangso rongker karkli phejo alir alon pen arklipon bangso rongker karkli phejo along kurusar ahin pen kithan pona tengke hawara ra nili pachini dar lo galo ilitum ajala jata tame district council pen ilitum han bang si thang tarik po tarik nanti pitang lo laso tarik si do arong tin arong asata timun tin ko tin arong asara to mane laso si bang arti pona ko nilihin dak chucha teron arong asat he nili chuning ripondo nikane setpen ipong se chuning bang ke isi pudam no te utei angkang pisi adet angkang pi pen amasi laso akeso kun e pulo lahaya coronavirus pene laso do ko jone si chuning bang pute aplikede kita asolat ke ni tum tharo ke nikane si pen ipong thurji tabang so ningkana phan ilitum adung arai arna marni than thili chasung jarsak ke do anna than thili tameni tum ka chupe me pon lasi pini ni tum na daga chikhi pon ke asonamung do arnam do lo lesala ke do ananam antame ni tum ka chikhi ke che thok pon me sen lo kurusa tum padap la biang thin la pen la rum piang thin tame than pon lo lasi labang su ang ni tum kurusara tum pen ke than pon ateng ke ni tum pini na daga che thok bang me sen la pen pining aning kan ni tum la bang so ni tum arong an se dam ni tum ka jo claim ka jo dam la pen ni tum ka chu tiki chong hoi pus dam ni tum ka tiku ku temang avelo pusi ni tum kurusara tum pen nang than pon iglo la si nili pini la pen along tin pusitami mesen ingsam jin pen si pechun pon Wothat langso pen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Pinya berta langsi pajudlok dumi thakni kardong